Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go. Untuang-untuang laku jo lah galeh den ko. Makan jo anak bini den tiak. Baa lo digaleh den ko. Untuang laku jo nak makan. Lah ibo den caliak anak den nak makan. Thousand years later. Nan bapanyakik, dakek-dakek lah kamari. Ko lai ubek dari sagalo ubek. Oh, Da, apo sakik, Da? Tingga lalu. Apo sakik, Da? Ko lai ubek sado, Pak, Kalimantan asli, Da. Ubek. Sakik, yang sakik, yang sakik, ai, sakik, Da. Tingga lalu, Da. Apo sakik, Da? Tingga lalu, Da. Apo sakik, Da? Caliak lah, Da. Tingga lah, Da. Tingga, tingga lah, Da. Caliak, Da. Apo sakik, Da? Apo galeh, Da? Banyak, Da. Pinggang tangga, bahu lungga, kapalo teleang, jari senjang sabalah. Alai tarakhir ubek manjur ciek, Da. Wak agiah tahu ko, Da, ko. Sakik paruik, Da. Sa siko ko, Da. Nan ma ubek sakik paruik, Da? Oi, ubek sakik paruik. Makan, Da, makan. Makan. Berarti wak tele, Da. Pai alek. Ah, wak itu. Apo, Da? Iyo makan ubek sakik paruik tu. Paja mah, Da, iyo ubek sakik paruik makan. Matilah paja, bali nak nyo surang eh. Banyak urang sakik. Ayo urang buliah ka ma pai. Eh, singgah lu, Da. Caliak lu, Da. Banyak macam ubek, Da. Banyak, singgah lu. Apo cari, Da? Apo sakik, Da? Apo sakik tadi, Da? Apo cari tadi, Da? Ah, jaga uda ko. Banyak ubek tradisional, banyak siko, banyak macam. Apo Da cari siko? Pemikat wanita lai. What? What the fuck? Oi, lai, lai bana pamanih mukasuik Uda nak. Lai banyak siko, Da. Simpel, Da, pamanih, Da. Ah. Gulo. Manih kecek ang siko, urang jaga ubek. Bilang, pi, pi, angken, pi, angken. Pi, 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 angken. Pambeli tu dah raja. Pi, angken, pi, angken, ang gilo. Pamanih mintak ka awak, sumbayang pabanyak. Pamanih, pamanih. Banyak urang bali lai ko. Pamanih, pamanih, cek. Singgah lu, Da. Apo bali, Da? Apo cari? Banyak siko macam, Da. Apo galeh ko, Da? Galeh? Iyo. Banyak galeh, Da. Apo ubek tu, Da, Da? Awak itulah, Da. Kapalo aku sakik ampu, Da, bacaro. Kapalo sakik ampu, Da? Iyo. Di Baca. Dicari ubek kama-kama tu dak ado basobok. Ako, iko lah ko, Da, iko lah ko, Da, iko lah ko. Ko bisa ko, Da. Iyo. Iyo bisa ko, Da. Cubo lah, Da. Oh. Cubo lah, yo. Eh, cubo lah, Da. Tunggu lah, Da. Hah? Apo tu? Tanang lah, beko lah tu. Iyo lai ka bayia. Iyo, picayolah jo Uda ko. Ah, padiah bunyo kan? Tu asli Dayak tu, Da. Asli Dayak. Bau lah yo padiah, tapi kasiak tu ko lai tapicayo. Oh, bisa, jamin, Da, dijamin. Oh. Ko tu, Da. Kalau yang iko ubek apo ko, Da? Bantuak sirup jo. Ko. Ubek apo ko? Sakik gigi. Sakik gigi. Tapi sayang pado sakik gigi tu. Sakik gigi, Da. Ko apo ko, Da? Banyak tanyo, Da, bali ndak ko? Iyo, awak batanyo tu mangkonyo jadikan awak panyakik banyak. Biaso awak tanyo, Uda manggaleh awak bali. Kan iyo Uda lah. Banyak tanyo, nah tanyo sakik Uda, sakik Uda, tanyo ciek. Apo awak kapalo sakik pinggang. Tadi pinggang sakik kapalo. Baa caro? Pinggang sakik kapalo. Iyo. Ah, ko ubek ko Da, ko ubek ko Da. Nama? Ah, mari, mari, nama yang sakik, nama yang sakik? Tunggu dulu. Iko. Nama pinggang Uda yang sakik tadi? Ah, iko Da. Batua uluik Da, yo nak sakik bana siko Da, iko ah. Amatlah kasak-kasak bana. Yo mode tu caro maubek Da. Iko tukang ubek. Iko tukang ubek, antah awak nan sakik, antah inyo nan sakik, iyo maleset ko. Tunggu lu Da, tadi lah banyak cibo-cibo. Ah, dia. Gilo. Iko sudahlah banyak tanyo nyinyia, ndak lah jadi mambali. Banyak tuan-tuan nak ado pelanggan ni mode tu. Singgahlah Da, singgahlah, caliaklah ubek. Singgah Da, singgah Da, apo cari Da? Lai siko solai Da. Apo cari Da? Apo lai Da? Awak ko lah lalok nak amuah jago lai Da. Oh, lai Da, lai bana ko ubek tu. Iko. Bara harago tu Da? Ko agak maha ciek Da. Bara maha? Duo. Duo? 2 juta. 2 juta, amuah kurang Da. Ndak lah mati tu Da, asli Dayak. Dayak. Mah tu lai Da, nak do tu lai, nak do. Cubo etong piti dulu Da, caliak. Yo tu Da, nak baa, 2 juta sudah elok nyo. Etong lai Da. Eh, apo Da? Bau kicang daun pitih ang ko. Gilo. Ya Allah, itu apa itu, Pak? Gilo. Waras. Sial nak dapek pelanggan hari ko. Tadi lah nanyo harago, kiro daun pitih lah, daun aja gilo. Apo ubek Da? Oh, banyak Da. Apo ubek Uda cari Da? Ubek paluri abuak ado Da? Ndak ado, Da, ndak ado. Masa iyo ndak ado ko? Nampak awak ubek-ubek tradisional ko ado ko? Ndak ado, ndak ado, Da, ndak ado, Da. Ado, nak liek lah lu. Ndak ado, Da, ndak ado, ndak ado. Liek lah dulu. Ndak ado, Da. Ndak ado. Ubek paluri abuak ndak ado lo. Kua, kua, abuak, kua, kua, paluri abuak pakai, pakai. Ah, paluri abuak. Gilo. Gilo, kicang gilo, ang yang gilo. Tu lah ari sial bana. Maleh den jaga siko suak deh. Urang tu pasiak tu lah, ado yang siek, ado yang waras urang. Apo cari Da? Tangan bangkak. Lai ubek Da. Bacubo langsuang kini. Ah, tunggu sabanta lah. Sabanta Da yo. Sabanta, tanang dah, Pak. Ah. Sakik ndak? Indak. Yo, kok sakik. Nah, sabanta lah. Siap. Ha. Ilang kan? Ha. Ilang bangkak kan? Iyo. Ha. Cubo liek sakali lai. Liek lah. Baa kok bangkak. Tahu ubek Da. Tahu, efek samping tu Da, efek samping Da. Tanang, efek samping, efek samping. Ndak baa, ndak baa. Eh, baa tangan Uda. Indak efek samping, ndak baa. Mangganggam bisa lah. Indak efek samping, cek urang mah Da, baa Uda ko. Iyo, efek samping ko. Iyo, efek samping, tanang, tanang lah, tanang. Ndak, ndak tarimo doh, Da. Indak, ndak baa, efek samping Da. Ndak, ndak. Os, os, kama Da. Ndak, duduak, duduak. Ubek bayia Da, bayia. Ndak, tang. Bayia. Ndak tantu awak tu bayia. Ndak, bayia, bayia. Bayia, bayia, ndak. Bayia. Oi, bayia ubek tu, oi. Ubek. Oi. Salagi dulu mah, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.